Bueno, pues aquí estamos con el Mero Mero. ¿Y hoy a dónde te has venido, Mero Mero? Bien, señores, hoy estamos aquí en la playa. Miren, por si no nos creen, es pura arena y por ahí se oye el sonido del mar, pues. Ahí está. Estamos aquí andan varios jóvenes por ahí. Queremos hacer una fogata para reunirnos aquí y pues pasar un buen rato. Y ahí está el amigo Diego también que te está ayudando a encender Quieren hacer una pequeña fogata, El ¿verdad? problema es comentarles, de que acaba de llover. Entonces no hallamos muchas cosas secas para poder hacer la fogata, pero nosotros estamos queriendo insistir aquí en hacerlo. Hemos conseguido unos 2 palos secos, entonces, y con papel, a puro papel, queremos hacer. Hoy no anda el amigo del Misateco porque nos ayude a encender. Hizo falta ahí el Misateco. Está por ahí también. Ahí anda con todo el Chapín. Él va a conseguir estos palos allá al río. Ah, cierto. Ey, enciéndalo, les creo. La regamos echándole la mojada. Sí, fíjate. Va que sí, la regaron, lo apagó. Quitarle mejor eso. Vamos del pan. Ah, sí, allá están. Ahí está en el rancho. Voy a traer. Sí, más papel necesita, Mero Mero. Y un poquito de aceite ahí, Orisol. Este quiere armar un incendio en plena playa. Es que todo está bien mojado, húmedo todo, pero la leña está seca, pues. Pero para que agarre fuego no está fácil. Sí, pues sí. Y ahí va poco a poco. Más que no somos muy expertos en esto, ¿va, Chapín? Cabal. Menos mal traíamos café hecho. Sí, va, de Entonces, suerte, no va. tuvimos que, antes de encender el fuego ya tomamos el café. Solo que para hacer más tenemos que rebuscarnos. Vamos a ver qué hacemos con esta fogata, a ver qué dinámica hacemos, ¿verdad, Mero Mero? Sí, la idea es poder compartirles un poco cómo se puede vivir también. Esto nos hacía falta. Sí, yo Poder creo que convivir. nunca habíamos hecho esto, fíjate, convivir con los amigos. Convivir con los amigos en la noche acá en la playa, pues créanme que es una aventura súper original y pues que no es de todos los días, así que vamos a tratar de aprovechar nosotros el día de ahora. Creo que no vamos a dormir toda la noche. ¿No quiere agarrar Elmer? No quiere agarrar. Saludos a todos los amigos que en algún momento han vivido estas experiencias, los que viven cerca de estos lugares, de las playas, lugares turísticos donde se puede disfrutar de esto, pues, pura naturaleza. Créanme que esto es bastante original, poder hacer esto con nuestros amigos aquí, compartir un buen rato. Y pues no andamos en malos caminos, señores, ni andamos ni haciendo cosas indebidas, sino que... Uy, es hermoso estar en el mar, ¿verdad, Mero Mero? Porque siente un clima bien fresco, helado. De la naturaleza y más ahorita que está así queriendo llover, o sea, ya cayó un poco de la tormenta, pero sí el ambiente. Ahí ponerle más papel porque ya va agarrando eso. No es lo mismo, pues. La bolsa negra Ahí va, hoy sí, ya va agarrando. Ya hay señales de fuego. Cabal. Sí, aquí la cosa del plástico Le ayuda bastante. ya se ve el dibujo bien original, así, fíjate. No, hombre, si ya con una fogata yo te digo que varios se van a acercar aquí nosotros. Lástima que las palmas están mojadas, hombre. Cabal, Ya estamos. Eso abunda aquí a la orilla de la Sí, playa, pues, cabal. para hacer fuego. Te digo que hubiéramos hecho un gran incendio aquí. Cabal. Nuestra misión y el propósito es siempre insistir en pedirles el apoyo a ustedes, queridos amigos, de que si están viendo, han llegado de casualidad a ver nuestros videos, por favor suscríbanse, apóyennos para poder continuar con este proyecto, ya que pues es eso de incentivar a los jóvenes a hacer cosas buenas, a promover el turismo en nuestro país, acá de El Salvador, y pues que pueda llegar a otros lugares donde hay personas extranjeras, ¿verdad? Que también conocen parte de nuestras tierras y pues es eso, esa es la idea, así que esperamos que siempre nos puedan brindar su apoyo y pues puedan dejar sus comentarios para seguir haciendo más videos de esta forma. Así es, Mero Mero, así que siempre estamos motivados al 100% de mostrarles lo que es el país de El Salvador, los lugares turísticos y lo importante también es conocer los 14 departamentos, ¿verdad, Mero Mero? Esa es la idea. Los 14 departamentos a rodear todo nuestro país, pues hay bastantes lugares atractivos realmente que pues a veces no los conocemos y
o solo oímos por las noticias que pudiéramos visitar, ¿verdad? Pero por las distancias a veces se nos hace difícil. Esperamos algún día, primero Dios, sea posible para que nosotros podamos llegar a esos lugares y dárselos a conocer y compartirlos con todos ustedes. Algo que se me está ocurriendo ahorita que quizás es un poco el hambre, ¿verdad? Hasta la idea de tostar tortillas aquí, mira. De veras. Es que no, mira, esta leña va a dar buena brasa. Ya vamos a ir a buscar una cora de tortilla. No, hombre, ya se ve que va con todo ahí el fuego. Sí, Despacio, va, pero ahí va con todo ya. es que ahorita solamente está calentando y ya va a ir agarrando fuerza. Bien, para que vean que no son mentiras, señores, les vamos a demostrar que andamos en la playa, ¿verdad, Juancho? Así es, así que vamos a ir a ver el mar ahorita. Juancho, que no puede nadar. Solo pero a ver, ahorita vamos a ir nadando. No, tienes que meterte, tienes que bañarte. Así que aquí andamos el apoyo de todos los jóvenes. Agarramos un sinfín de luces ahorita. Nosotros inventando aquí, señores, vamos a ver qué encontramos. Si qué querés lo llega. caminemos un poquito para mostrarle ahí a la gente que sí es cierto que andamos en el mar. Listo para bañarse ahorita también. Ay, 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 hasta frío me está dando ya. Bien, señores, pues estas son las aventuras que nosotros estamos viviendo aquí. Aquí ya, en el mar, en la noche. En la noche, así es. Ahí andamos con los amigos. Amigos, allá anda el Chapín, anda el Chac, Chac, anda Diego, llámalos ahí por favor, Carlos. para que vean que no estamos solos. Ay, hoy sí es. Y ya viene el agua para eso. Sí, vámonos. Es que, ¿saben qué? Que ya oyó la bulla de nosotros. No les gusta. No les gusta. Según nosotros andamos a la orilla, pero ¿qué? Estamos bien adentro. Pero hoy te tocó baño. Lo jodido es que no te vas a poder sacar la arena, porque como no te gusta bañarte, ahí vas a quedar con la arena. Y por ahí, obligado. A ver. Viene la fogata, como que no tiene mucha fuerza, señores. Se nos está queriendo apagar. Sí, porque vamos a ir a darle un poquito más de... Y aquel que anda agarrando. Aquellos allá andan Como siguiendo. que anda agarrando. Mira. Los caballeros andan siguiendo. Ya lo vamos a ir a grabar, fíjate cómo los atrapa. Ahí está agarrando fuerza el fuego. Ya va a echar brasa a toda la leña ahí. Dice que nos va a enseñar cómo Ya, rápido toque enciende. Es que él sí puede, es el secreto. tercera cabecida vamos a partir en tres esta Ajá. pero no es brujo, vamos. Ahí está la primera, ustedes con esta. Ah, Ponela bien. No, espérate, espérate. Es que está algo de miedo. de algo miedo. No vas a quemar. No, hombre, está al revés, espera. Está de este lado. Agarra el otro lado. El agua, el mismo vapor. No. Ay, Dios, te da miedo el fuego, ya, Vamos a Chapín. hacer nudito. Falló la técnica uno, pero vamos al plan B. Al plan B va ahorita. Vamos a ver, no, tiene que quedar en medio. ¿No? Ey, no le creo, mire, ve. No quiere, no quiere. Ahí estamos fallando. Ahí está. Cosa seria, va. Ahí está. Necesitamos para cortarle La gorra. No, La gorra. Le va a ganar huevo. No, ve, ahí tiene buena llama ya, bo. Ahí va. que no conocen los cocos asados, ahí está uno. Ah, cocos asados. O sea, es la forma para prepararlos ahí. Ahí está el coco. Recién salido, Coco a la Sadini se llama ese. Es como que agua hervida de coco, vamos queriendo hacer, pero a lo natural, en el propio coco, atol de coco. Vamos a sacar nuevas recetas aquí nosotros. Bo. Vamos a comenzar lo que es en busca de los caballeros. Por aquí van a hallar uno. Agarrarlo, ahí va un caballero. Agarralo, viejo, tirátele. Ahí está, ahí está. Ahí va, agarralo, viejo. Agarralo. Va, ahí lo tenía. Parátele, viejo. Agarralo.
Vaya, ahí tenés, agárralo. Agárralo. Va. Vaya a ver. Agárralo. Vaya, ahí agarraron lo que es el primer caballero. Muerden bastante, ¿verdad? Sí. Ahí está. Una gran experiencia agarrando al caballero, Ya va saliendo el chupón, va, viejo. No, me cosa seria. Este Isaac ya agarró el primero. Caballero se llama, ¿verdad? Ajá. Son números caballeros, pero este me mordió, fíjate. Bueno, pues ahí acaba de tapar uno el amigo. Le costó, pero ahí está ya. Ahí está el caballero. ¿Qué tenemos aquí, señores? Medicina. Medicina para el sueño. Cafecito. Ahí lo cocimos en la gran fogata que hicimos. Aquí Recién salido. Acabamos Aquí de cocinar. en el Ey, termo la lo azúcar, hicimos. pues. Aquí está en la cuchara. Bueno, no sirve. Es que a mí me gusta Duchito. El corte de este respectivo nos hace saber como que hay, pero nos engaña. Ahí está, bueno, El Chapín ha Ya salido lo bueno. terminó el chapío. Él ha salido bueno para el café, ya digo. Vamos a ver, y habrá todavía. Ey, ¿no? un churro ahí, pues. Vamos a pegarte el algodón. Vaya, gente, el café que les hice esto ya se acabó. No, creo que es un poquito. Es que le hice. Se los hice en la fogata, pero cuando queríamos grabar lo de la fogata, todos a un Y el teléfono. poco lo cocinamos. Ya se nos está acabando casi la leña desde la Sí, fogata, la fogata, pero sí. la hemos aprovechado a cocer el café. Esta leña, Diego y yo fuimos en la moto a traerla aquí a la ceibita. Esta es leña de, Diego te hizo barra, pues. esta es leña de allá de la ceiba. Pero mira, yo creo que muy poquito trajeron, que eran hecho buen tercio. No, hombre, es que allá tenemos la otra, allá en la playa. Ahí la tiene. Bien, señores. Ajá, el Chapín ahí. Ahí está Vale. Diego también. Chapín, ¿quién quiere dedicar dulces palabras? No, pues que aquí hemos venido a compartir con los amigos un rato sano, pues, y creo que nos hace bastante bien así venirnos distraer, o sea, y lo bueno es de que es de manera sana y creo de que pues invitamos ahí a todos los jóvenes para que si quieren pasar un buen rato y todo, pues que se vengan a bañar a la playa y todo, pero así tranquilo. Es todo, viejo, gracias ahí. Ahí estamos. Siempre para la juventud, viejo. Así es, siempre promoviendo cosas buenas para la juventud, pues, porque, o sea, que haya algo en que entretenerse, Exacto. cosas sanas. Así que hoy nos hemos dedicado a una muy buena aventura, ¿verdad? Luego de estar encerrados durante mucho tiempo, pues ya que ahí había una salidita así, ¿verdad? Para ver el mar y así compartir falta, con los amigos, y eso es muy importante, ¿verdad? Y saludos a todas las personas que van a ver este video, y esperamos que les guste, porque estamos compartiendo con jóvenes sanamente y distrayéndolos un poco. Y aunque no nos quisiéramos bañar, ¿verdad, Diego? Nos hemos bañado porque ha llovido. Ha caído el chaparrazo. Dejen en este video aquí que van a subir ellos 50 likes y nos vamos a reunir ahí para hacer una carne asada ahí en la playa. No, 60 likes para que la gente se motive aquí, papá. Tienen que dejarlo y vamos a hacer un video ahí de eso también. Ahí nos va a patrocinar el señor Chapín. Es para patrocinar la carne, dice. Patrocinador de la carne, los Después de la idea, ¿va? Después de la carne allí para asar. Ahora fueron panes, a la próxima van a hacer carne. La que le- Para la Puro próxima, churrito, aquí vamos a tener tendida la repe y solo vamos a estar tirando aquí. Oiga, bien, ya lo está Con diciendo. pescados también, para carne, todo. Pechugas de pollo, Cócteles de todo. Tan completo. de todo vamos a tener allí. Es más, ahorita le vamos a llamar ya a algún soldador para que nos haga una parrilla y para que nos haga algún treve así para tender la vaca y estar haciendo así. La vaca entera. O sea, la vamos a preparar. Ahí está Juancho. Por ahí anda ya. Allá, allá la vaca. O sea, la parrilla la vamos a preparar al gusto de nosotros, para la cantidad necesaria. Ey, nos faltó el amigo del Misateco. Ey, Misateco, de lo que te perdiste, Diego. Aquí con las quesadillas que hace aquí tú Ah, ya. de verdad, No, me hubiera tiene invitado a las falta. quesadillas el Misateco. La próxima. La próxima vamos a hacer una sola ensalada. Ahí Así está que el- está la invitación del Chapín, va. Ajá. Si llega a los 60 likes, dice, carne asada para todos los amigos del Misateco.
los días de El Salvador y los amigos Todos que los andamos que quieran aquí. aquí. Todos. Vamos a echar un Él va buen a pasillo. patrocinar la parrillada, dice. Ya le hicimos. Así que Todo el dale like. patrocinador de la soda nos falta. Ahí es. Bien, señores, hemos llegado al final de esta aventura. Pues ya les hemos mostrado todo el video ahí. Esperamos que les haya gustado y pues que nos dejen siempre el comentario allí. Agradecerles porque han llegado hasta el final de este video, ¿verdad? Así es, muchas gracias ahí por ver el video completo y esperamos que les haya gustado ahí la fogata que hicimos, ¿verdad? Y puedan compartir ahí con todas sus amistades y los que no se han suscrito todavía, los invitamos a que se vayan a suscribir. Aquí abajito dice suscribirse, activen la campanita de notificaciones para que no se pierdan el próximo video. Si me ven algo dormido es porque tenemos razón, señores, ya es muy noche. Estamos desvelados. Desvelados, así que eso ha sido todo. Muchas gracias y nos vemos. Nos vemos.